Helo! Sut mae pawb heddi? Gobeithio bod chi'n cadw'n dda. A gobeithio bod pawb yn gofalu am ei gilydd. Amser am stori arall o'r Beibl. O'r Hen Destament eto. Stori y tro hwn am fabi. Fe ewn ni amser maith yn ôl ac yn bell i wlad yr Aifft. Dych chi'n barod? Iawn. Bant â ni. A gynnoch chi fachgen bach sydd ddigon o ryfeddod, meddai'r nyrs. Dechreuodd y babi bach chwifio ei ddwylo a chicio'r awyr. Gafaelodd y fam ynddo, a'i ddal yn dynn. Fe ddylai hi fod yn hapus iawn, ond roedd ofn arni hi. Roedd pobl Israel, teulu Joseff, wedi byw yn yr Aifft am amser hir iawn, iawn, ond erbyn hyn, roedden nhw mewn perygl mawr. Lladdwch bob bachgen bach sy'n cael ei eni iddyn nhw, meddai'r brenin cas. Mae gormod o lawer o'r bobl yma yn yr Aifft. Sut y gallai mam y babi bach ei gadw'n ddiogel? Fe fyddai'n rhaid iddi ei guddio. Dwedodd y nyrs ddim gair wrth neb. Dwedodd Aaron ei brawd ddim gair wrth neb. Dwedodd Miriam ei chwaer ddim gair wrth neb. Wrth lwc, roedd y babi bach yn cysgu llawer, a phan fyddai'n dechrau crio byddai ei fam yn ei fagu i'w gadw'n dawel. Ond wrth iddo dyfu roedd yn gwneud mwy a mwy o sŵn. Doedd o ddim yn cysgu mor aml. Roedd wedi dechrau chwerthin a sgwrsio, a sgrechian dros y lle am ei ginio. Roedd ei fam yn byw mewn ofn mawr. Fe fyddai rhywun yn siŵr o ddod o hyd iddo cyn bo hir. Dos di lawr i'r afon i hel brwyn i mi, meddai ei fam wrth Miriam un diwrnod. A dos di nôl clai du i mi, meddai wrth Aaron. Beth ar y ddaear oedd hi am ei wneud, tybed? Gwneud basged fach o frwyn a rhoi'r clai du drosti i gadw dŵr allan. Wedi gorffen y fasged, rhoddodd y babi bach ynddi. Yna, cuddiodd y fasged yng nghanol y brwyn tal oedd yn tyfu ar lan yr afon. Aros di yma i wneud yn siŵr ei fod yn ddiogel, meddai hi wrth Miriam, ei chwaer fawr. Yna, aeth i adre a gadael y ddau. Roedd rhywun yn dod. Merch y brenin oedd yno. Beth ar y ddaear ydy hwn? holodd pan welodd y fasged. Agorodd y caead, a dyna lle roedd y babi bach a'r dagrau'n llifo i lawr ei wyneb. Druan ohono, meddai'r dywysoges. Rhaid ei fod eisiau bwyd. Gaf fi fynd i chwilio am rywun i'ch helpu? holodd Miriam. O, cewch, cytunodd y dywysoges. Felly, rhedodd Miriam adref i nôl ei mam. Wnewch chi ofalu am y babi bach yma nes y bydd yn ddigon hen i ddod i fyw ata i, meddai'r dywysoges. Wyddai hi ddim ei bod yn gofyn hyn i fam y babi bach. Moses fydd ei enw o hyn allan. Gallwch chi ffeindio'r stori yna yn y ail llyfr y Beibl, Exodus penod 2. Nawr sylweddolwch chi faint o cyd-ddigwyddiadau oedd yn y stori yna? Ydy Duw dal yn gweithio fel na heddi? Wel, dwi'n meddwl mae e. Un tro, roedd angen boots newydd ar fy merch i, ond doedd dim arian 'da fi i prynu rhai newydd. A dyma un dydd, dyma ffrind yn rhoi bag i fi. Beth oedd yn y bag? Boots newydd sbon, oedd ddim yn ffitio i merch i, ond oedd yn berffaith i fy merch i. Nawr, Duw yn gweithio oedd yna, neu cyd-ddigwyddiad? Nawr, sylweddolwch chi hefyd fod rhaid i Miriam gwrando am llais Duw? Ond sut ydyn ni'n gwrando am llais Duw? Ydy e'n llais mawr, mawr yn dod o'r nefoedd? Ydy e? Wel, ddim i fi. Dydy Duw ddim yn siarad â fi fel 'na. Mae Duw yn siarad â fi trwy pobl eraill, fel y ffrind oedd wedi rhoi'r boots i fi pan oedd angen. Weithiau, mae Duw yn siarad â ni hefyd mewn llais bach bach tu fewn i ni. Felly mae'n rhaid i ni gwrando'n astud astud iawn i clywed llais Duw. Falle jyst bod yn llonydd ac yn dawel i gwrando am beth sydd gan Dduw i ddweud wrthyn ni. Nawr, cyn i ni orffen, dyma Tamsin yn mynd i ddweud gweddi i, dros ni. Felly, dyma Tamsin. Hwyl am y tro. Hwyl! Amser am weddi nawr. Ar y diwedd, ar ôl i mi ddweud Amen, os hoffech y weddi bod eich gweddi chi hefyd, fedrwch chi ddweud Amen. Gweddïwn. Dduw Dad, diolch am y holl straeon yn y Beibl. Diolch bod ti o hyd yn gweithio yn y byd heddiw. Helpa ni i sylweddoli pryd ti'n gweithio yn ein bywyd ni. Helpa ni i sylweddoli pryd ti'n gofalu amdanom. Dysga ni i wrando ar dy lais. Dyn ni'n gweddïo yn enw Iesu. Amen. Amen. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y pnawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosi'n braf, rydw i'n gwybod fod hyn yn iawn. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y pnawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosi'n braf, rydw i'n gwybod fod hyn yn iawn. Duw sy'n fy ngharu beth bynnag a wnaf, Duw sy'n gofalu beth bynnag yr af. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y pnawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosi'n braf, rydw i'n gwybod fod hyn yn iawn. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y pnawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosi'n braf, rydw i'n gwybod fod hyn yn iawn. Duw sydd yn gwybod amdanaf i gyd. Duw sy'n bresennol bob man yn y byd. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y pnawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosi'n braf, rydw i'n gwybod bod hyn yn iawn. Pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y bore bach, pan dwi'n mynd ar fy ffordd yn y pnawn, pan dwi'n mynd ar fy ffordd pan mae'n nosi'n braf, rydw i'n gwybod bod hyn yn iawn. Dad, rwy'n dy garu er mod i yn wan. Helpa fi rannu dy